Dziś czytamy wiersze największego poety epoki wiktoriańskiej, jednego z najbardziej popularnych, najbardziej znanych poetów angielskich, Alfreda Tennysona. Przeżył on właściwie cały XIX wiek, bo urodził się w 1809, a zmarł w 1892 roku. W 1850 otrzymał tytuł poety laureata. I od tego czasu już jego sława rzeczywiście była wielka. Jego początki nie były aż tak łatwe. Pochodził z rodziny wielodzietnej, miał 11 rodzeństwa. Poszedł studiować na Uniwersytet Cambridge, ale studiów nie ukończył dyplomem, ponieważ został wezwany przez umierającego ojca, aby pomógł matce w opiece nad resztą dzieci. Pisał wiersze od właściwie lat dziecinnych, także w Cambridge dał się poznać jako poeta i pierwszy tomik poetycki wydał w 1830 roku. Natomiast dwa lata później ukazał się jego następny tomik, w którym znalazł się poemat, który za chwilę przeczytam. Poemat jeden z najbardziej znanych wierszy Tennysona, The Lady of Shalott, ku mojemu zdumieniu właściwie nie był w całości tłumaczony na polski aż do końcówki drugiej dekady XXI wieku, czyli kilka lat temu właściwie został przetłumaczony. Znalazł się w kwartalniku kulturalnym Nowy Napis w lutym 2021 roku i z tego źródła będę go czytać. Sam poemat nawiązuje do legend arturiańskich, co było charakterystyczne również dla epoki wiktoriańskiej, taki powrót do średniowiecza, do średniowiecznych legend w przypadku Anglii, właśnie najczęściej z kręgu króla Artura. Co ciekawe, ten poemat The Lady of Shalott obrósł wiele, można rzec, tekstów kultury. Co najmniej kilka obrazów powstało ilustrujących ten poemat. Także pieśni, o czym za chwilę, bo poemat jest niezwykle muzyczny, jak się będzie za chwilę można przekonać. No i został również wykorzystany w filmach o Ani z Zielonego Wzgórza, w kluczowej scenie, kiedy Ania odgrywa z koleżankami, z przyjaciółkami, odgrywa scenę pożegnania z Elaine. I niemal to przedstawienie kończy się jej śmiercią, niemal tonie, uratowana na szczęście przez Gilberta. W filmach, jak powiedziałam, jest Ania recytuje właśnie ten poemat Pani z Shalott, natomiast w samej książce, z książki, z powieści wynika, że raczej dziewczynki odgrywają scenę z innego poematu Tennysona, również z tą samą bohaterką, z poematu napisanego później Lancelot i Elaine. W polskim przekładzie znalazłam jeszcze fragment, właściwie no, o połowę krótszą wersję Pani z Shalott w tłumaczeniu Moniki Szwaji, która przetłumaczyła ten fragment, czy sparafrazowała go w pewnej mierze, prawdopodobnie dla użytku muzyków, którzy go pięknie zaśpiewali. Utwór ten ukazał się na płycie Wojciecha Dudzińskiego i Joli Koryckiej. Można go odsłuchać na stronie Moniki Szwaji.
znanej autorki, zmarłej już niestety autorki bestsellerowych powieści. Do mnie ten przekład bardzo przemawia, dlatego że autorka zachowała rytm oryginału, znalazła też, co bardzo trudne, rymy męskie, czyli wyrazy jednosylabowe w polszczyźnie, co nie jest proste. I tego nie udało się zachować w tłumaczeniu Anny Bańkowskiej, w tłumaczeniu całości. Poemat Tennysona jest bardzo kunsztownie zbudowany. Składa się z 20 zwrotek, które podzielone są na cztery, są wpisane w cztery części. Pierwsza i druga część po cztery zwrotki, trzecia pięć i ostatnia siedem. I każda z tych strof jest w taki sposób zbudowana, jest dziewięciowersowa. Wers piąty i dziewiąty powtarzają zwykle słowo, w przypadku piątego Camelot i ostatniego Shalott. Natomiast pierwsze cztery wersy posługują się tym samym rymem. To bardzo trudne, znaleźć cztery takie same rymy, jeszcze na dodatek męskie w polszczyźnie. Trzy wersy kolejne po piątym wersie znowu rymują się, znowu są spięte jednym rymem znowu, czyli znów należy wynaleźć trzy takie same rymy. Może spróbuję, przeczytam fragment ten ze strony Moniki Szwaji, właśnie żeby pokazać, jak można to zrobić, czy jak to brzmiałoby w polszczyźnie. Gdzie rzeki nurt nizinę tnie, gdzie łany zboża w rannej mgle, do nieba dążąc, srebrząc się, gościniec zbiega w dół i mknie ku wieżom miasta Camelot. A kiedy blady wstanie świt, wędrowcom zda się, że to zwit na falach rzeki zamku szczyt, to wyspa jest Shalott. Zachęcam Państwa do wysłuchania całości na wspomnianej przeze mnie na stronie pisarki, zwłaszcza, że jest naprawdę pięknie zaśpiewana. Natomiast ja przeczytam całość w przekładzie Anny Bańkowskiej, jak wspomniałam, z kwartalnika Nowy Napis z lutego 2021 roku. Tam został ten przekład opublikowany. Alfred Tennyson, Pani z Shalott w przekładzie Anny Bańkowskiej. Z obu stron rzeki żyzna ziemia, tutaj łan żyta, tam jęczmienia, nieba na horyzoncie sięga, a pośród pól gościńca wstęga wiedzie do Camelot. Liczni wędrowcy i przechodnie podziwiać mogą lilie wodne kwitnące wokół wyspy cichej, zwanej przez lud Shalott. Bieleje wierzba, drży osika wieczornej bryzy, dreszcz przenika wyspę, co pośród toni rzecznej omywa fala, dążąc wiecznie pod miasto Camelot. Czworobok murów, cztery wieże patrzą na kwietny ten kobierzec, ale najpiękniej wyspę zdobi ona, pani z Shalott. Gdzie wierzb woal ponad brzegiem, konie wloką tam szeregiem ciężkie barki, nieco dalej łódź żaglowa pruje fale w drodze do Camelot. Czyli znak komu dawała? Czy przy oknie kiedy stała? Czy znają lud z okolicy panią z wyspy Shalott? Tylko żeńcy wczesną porą, nim brodaty jęczmień zbiorą, słyszą pieśń, co echem dzwoni od przejrzystej rzecznej toni hen po wieże Camelot. Pod księżyca sierpem złotym żniwiarz słabnie spływa potem i szepcze, stawiając snopy, to nimfa, pani z Shalott. Na zamku dniami i nocami magiczną snuje tkań barwami. Zna wieść, że klątwa nad nią wisi, gdy się ośmieli oczy sycić widokiem Camelot. Lecz jaka klątwa, kto ją rzucił?
Nie wie i wcale się nie smuci, tylko tka pilnie na swych krosnach pani z wyspy Charlotte. Przez cały czas ma tuż przed sobą zwierciadło z taflą kryształową. Cienie w nim widać spoza rzeki, kędy gościniec niedaleki zmierza ku Camelot. Na dole fala w wiry wpada, górą parobków zaś gromada, dziewki w czerwonych chustkach goniąc, biegnie obok szalot. To ślicznych panien widać wianek, to mnich w pogodny drepce ranek, albo pastuszek kędzierzawy, czy paś w szkarłatach krokiem żwawym śpieszy ku Camelot. Czasem przez gładką taflę bierze na rączych koniach dwóch rycerzy, lecz żaden rycerz za swą damę nie obrał pani z szalot. W magicznej tkani nić mi snuje to, co się w lustrze ukazuje. Bywa cichymi tam nocami kondukt z muzyką pod piórami ciągnie do Camelot lub nocą, kiedy księżyc wschodzi i przechodzą oblubieńcy młodzi. O, jakże zbrzydły mi te cienie, wzdycha pani z szalot. O rzut oszczepem od jej wyspy, gdzie jęczmień chyli się złocisty, w słońcu świecącym poprzez liście, na goleniki lśnią ogniście, to jedzie Lancelot. Wzór rycerskich cnót przed damą zgina wieczyście kolano na tarczy, która wśród zboża błyska przy wyspie Szalot. Na uździe drogie lśnią kamyki, jak gwiazdy złotej galaktyki, co ukazują się nocami, i dźwięczy uprząż dzwoneczkami w drodze do Camelot. U boku na ozdobnym pasku trąbka się nurza w srebrnym blasku stalowej zbroi, chrzęst się wdziera w ciszę wyspy Szalot. Pod lazurowym niebem w górze błyszczą klejnoty w siodła skórze, hełm z pióropuszem w słońcu płonie, urasta w wielki, jasny płomień w pędzie do Camelot. Tak, gdy fioletem noc nabrzmiewa, spod gwiaździstego często nieba meteor ciągnie światła smugę tuż nad cichym Szalot. Wysokie czoło bielą błyska, ziemia spod kopyt końskich pryska, spod hełmu kruczoczarny lok zwiewa mu wiatr, gdy pędzi w skok drogą do Camelot. Nad rzeką jechał, kiedy nagle pani ujrzała go w zwierciadle. Kiralali, radośnie śpiewał mężny Sir Lancelot, a ona tkań przestaje pleść. Do okna kroków robi sześć, widzi u brzegu lilie białe, hełm z pióropuszem, kołnia, cwale. Patrzy ku Camelot. Tkań z okna wnet szybuje w dół. Zwierciadło z trzaskiem pęka w pół. Klątwa, ach, klątwa na mnie już, woła pani z szalot. Zły wschodni wicher sztormy miecie. Wyblakłe żółte barwy w lesie. Burzy się, huczy nurt szeroki, gdy deszczu z niskich chmur potoki zlewają Camelot. A ona ku przystani pędzi, pod wierzbą łódkę na uwięzi znajduje i na dziobie pisze te słowa: pani z szalot. Przez bezmiar wód nieujarzmiony, jak prorok w transie nawiedzony, co z losu godzi się wyrokiem, patrzy uparcie szklistym wzrokiem, patrzy ku Camelot. U schyłku dnia, gdy zmierzch zapada, na dnie swej łodzi się układa, odczepia łańcuch, już w dal mroczną prąd znosi panią z szalot. Biała ją szata przyodziewa, z burt obu wietrzyk fałdy zwiewa i liście cicho nań padają i szepty nocy ją żegnają, płynie do Camelot. Gdy łódź przebija się przez fale, wśród pól, pagórków, byle dalej pieśni się rozlega, już ostatnie pani z wyspy Szalot. Solenny, silny głos żałobny długo na rzece brzmiał, samotny, aż krew przestała w żyłach krążyć i wzrok powoli ją się mącić, utkwiony w Camelot.
unosi łódkę nurt spieniony, gdzie pierwsze Kamelotu domy z pieśnią na ustach tam skonała pani z wyspy Szalot. Pod wieżą, wysokim krużgankiem, pod murem, oknami, pod gankiem samotna postać na głębinie śmiertelnie blada, cicho płynie przez miasto Kamelot. Wylegli wszyscy na nabrzeże, pospólstwo, damy i rycerze, napis na dziobie oglądają i szepczą: pani z Szalot. Kim była? Skąd się tutaj wzięła? W pałacu trwoga wszystkich zdjęła, ucichły śmiechy i rozmowy. Krzyż kreślą, pochylają głowy rycerze w Kamelot. Lancelot naprzód się wysunął. Śliczne malica, rzekł z zadumą. Dobry Bóg przyjął do swej chwały panią z wyspy Szalot.